Seni tata rias inggihan tata rias pengantin Bali wiadin modifikasi pinaka silih tunggil pahan saking adat budaya Bali. Ring panglimbakipun tata rias Bali kaaptiang mangda nenten lepas saking pakemipun. Seni tata rias pengantin Bali kantos mangkin kantun rajeg pinaka pahan saking budaya Bali. Inovasi seni tata rias pengantin majanten dahat kabuatang sajeroning nguningayang ring para yowana mawinan prasida kadaut manahipune. Nanging ring utsaha punika mangda sampunang kantos lempas saking pakem sane wenten. Yadiastun sane mangkin wenten tata rias Bali modifikasi, nanging mangda nenten kantos lempas saking pakem. Ketua LKP Agung, Anak Agung Ayu Ketut Agung maosang, penata rias kaaptiang mangda setata ngutamayang tata rias tradisi sakadi antuk nenten nilarin pusung tagel. Punika taler ring kawentenan sekar sandat emas, subeng wiadin kain khas Bali sakadi prada wiadin songket asli Bali mangda setata kawigunayang. Di antaranya napi? Nah, di antaranya ya kita menggunakan pusung tagel. Pusung tagel adalah lambang kedewasaan wanita Bali. Jadi itu pusung tagel. Kemudian kan tetap menggunakan bunga emas, ya, bunga sandat emas itu kan. Nah, kenapa menggunakan sandat emas? Jadi pengantin Bali itu menggunakan bunga sandat. Bunga sandat emas itu dipakai oleh wanita Bali, ibaratnya seperti lagu Bungan Sandat. Kan diharapkan wanita Bali itu seperti bungan sandat. Bunga sandat itu kalau layu kan masih harum seperti itu. Jadi itulah kenapa pengantin Bali itu menggunakan bunga sandat emas. Itu tetap gitu ya. Kemudian tetap menggunakan seperti subeng, tetap ya, tetap buatan tradisional gitu. Harapan saya boleh modifikasi, tapi jangan kebablasan. Ayo teman-teman, adik-adik perias, ya kita ikut melestarikan busana adat Bali khususnya tata rias pengantin ini. Tata rias pengantin Bali kawiaktianipun prasida kaanggen ring makudang-kudang parikrama saha mangda nenten kaulengang ring pamargin parade budaya kemanten. Antuk punika krama jagi sayan uning ring pakem tata rias pengantin Bali sane becik miwah patut. Darta, Bali TV.